Ngo médung nok légapé. Téré polok dungkoto, kébangko babipé. Mising akapé médun. Nok ayang binamdé ami gommang, nok pamin sunamdé bíro bírmang kangkin tokumang. Aké opíném kangkin tokumang. Mibuké abangém Mising akapé médun. Mising akapé médun. Adai anu, régam légapé nitom mora goro kídíko. Édémpigela nok méngkam mémpé régam sé kapil ibiman? Ataya, régam sok ngo mémanam sém métageibong. Ngok dolu sém ngo sombali sula mai atai. Ngok dolu sé. Rogom leko, yumairom leko, ajjon ko konang kílídé. Gígo gígola, lamba lamba nitom mogo mogola. Biri tínggola, apong tínggola. Gígo namdém ngo kénggé basing sé médír dak ataya. Aro bataya, ngoluk dolu sok, ko konang soitrongé kénggé baima bidung. Ataya, ngoluk dolu sok ngasodém éddíkoi lugeyen. Kinné pané taniyé, aina agerko gerboyépé, kokangko luiriyépé émna ngolu ménam sari, bulum dukan lo gílendak, tasém khelibodak, ludo khelibodak, rolok kiyumolopé, kapé kokang tani kílí kair sumaye. Atai noloi méngkanké, ngoluk dolu sé okolo gípé midun. Agoddo kapiragané, édémíp dung. Amik dolu kair sutok, okolok píngkabon. Ataya, doying kílídém, ngolu éralo gílang gíla, anna bukli sé ngolu luir bompai, kai ngoluk ommang porailai, odok goru gual pimomapé, amikol pakbok dumomapé, kai ainé taniko ban molai ngoluk ommang kílí sém. Kai émla tai, supang gíran na boi, ager kílídém, mél dula, lab kamang, gíbom danna, lubom dan paye, agerém gerbom dan paye. Kai émlo atai, gíla boi. Kokiya nok bíro dé mélo apo tíng sugela, ina bibolo gíngkam sukam na. Okko kiya, mohon khobor patoma. Bemba rongo ríksupong kupé. O bai Apon, nolum ríksukap gítai lamba ríksutai runggang baro. Oko agoman kowa, lukutoka. Baiya doi sémpé. Ngoluk dolung ko konangé kénggé paima bidung. Édémpila, ukum ukum lo gígo gígola, luirko lulapé, émnana atai ngoni rusuduné. Nolokko na médun. E kowa, aina agomíngéda. Osapé okiya, ngoluk dolu sok ajjon ko kílídé, kénggé paima bidung. Aké anna boi aimané, kokang kílíru aimané. Lupéngai bilama. Okiya kokang aina aima okkodung. Anna boi aimílo appu aiga. Anna boi ajodo ké luir bomna gímílo. Kapila suk sisan ko kílídé aimai. Édémína baiya. Nolok appu tolengmílo. Atai ngoni idak ésém gero bomdai ebo. Aru appu mani paye, appu kokang buji paye. Odok kérégamé, no ngolu tu porai tomabo. Kai ngok bíro bírmangko, ao ommangko, appíng porai sulai. Odokké, ainé tanipé ban molai. Kai odok kérégamé, silopakké, aiké bírrang ommangém, ainé lambag léngkannai, ainé luirko lulai, aipé porailai, odokké, ngolu Mising émna, aém aé, lusula dopé, bottan tani imolai, sa régamé odokké. Odok kérégamé, kapé turung YouTube channel sém appíng régamé. Kapé silolop ayal luji aru agol lopé sémmu payal lubite kai émna ngo kumpa dung. Odokké like, share, subscribe panam dém ajjoko mitpan siyo ké régamé. Eng régamé. Odokké séko sé channel sém anupé kaduji bí subscribe panam dém odokké all notification dém nulik panam dém ajjoko mitpan suka. Kapéné noluk subscribe dé ngom, noluk comment dé ngom, ainé ainé film bonai dopé, angko bidak, édémpila régamé, mitpan siyoka. Mising régam!